from the look of things baada segina bege enderete na inde bunencherera mangana siasa ntogoteba ngabana no kwa bakwanira kurega sembe onga ni chikunyara kobage koera bali kwa buete na barawongo kurikurwa bali ngaki bagukubikira etingiri timaiti how you planning to handle as a conde abana mbo bakoete tigalite angemia ketatoiga how you planning to handle the tractors? Let me tell you omorali na barabutika bayiwe yes amagendero njiningende tokora abantu kipata kitana amagendero baba are not pleased mbaka okiri na bagaka na basacha intara aba handle as a woman enjera brand ko handle abamba ba already bansiri ko handle they will be handled dibobe pimbaka na baroba 10 onye batakete ko boli jikura baganye mbaka 2027 etoko sabanga ki and by the way the angote ekerobo akiri is when we count etoko na ko everali monenga to obogima omonene ga gutwiki 2027 babanga manye guchakira ko boli jikura onye ninsa no another thing in chibuno mo MCA timbu ati contract goseje chipara inkwa basacha babakole ichi contract echikuruirwe county ondo bwe chotata gukora chi contract achi county aye guchi contract akore me I don't have any contract nende into kende onye ondo bwensi obo akore tigasi chi contract account erijimu eliende ika kuchabu ati buna etwe abwati akanwe inche tingunyara gwakana muntu ndi bwensi okorete chi contract erijimu elia inche timbwati besa onyoko ondu bwensi onyokorete chi egas ikarukwembeo no inyolete nga kisi county njabanga egas yakorete nyinge yali ngembeo njakano onyondo okorete tutarakano achi county abolie not me I don't know njege ntumanye technique ngokorande chigas chia egodi yabo mbaba naende tali imbeo anyengo tabanga nakoli epalero yes all right